Раҫҫейри айӑплава пурнӑҫлакан службӑн Чӑваш Енри управленийӗнче «Новая жизнь» программӑн хаклавӗ иртрӗ. Ӑна айӑпланакансене пулӑшакан фонд хатӗрленӗ. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑниччен Мускавран килнӗ хӑнасем тата Чӑваш Енри тӗрлӗ службӑри специалистсем Ҫӗрпӳри ҫиччӗмӗш сиплевпе юсав учрежденийӗнче пулчӗҫ. Кунти «Аврора» реабилитаци центрӗ уҫӑлнӑранпа ҫулталӑк ҫитрӗ. Раҫҫейри айӑпланакансене пулӑшу кӳрекен фонд ӑна йӗркелессине пысӑк витӗм кӳнӗ. Халӗ шӑпах унӑн ӗҫӗпе паллашма килсе ҫитнӗ пӗрлешӳри хастарсем. Ҫакнашкал центрсем Раҫҫейӗпе 20 уҫӑлнӑ, Чӑваш Енре пӗрре. Центрта хӑйсене лайӑх тытакан, ирӗке тухиччен ҫур ҫул юлнӑ вунӑ хӗрарӑм пурӑнма пултарать. Ҫак центрта хӗрарӑмсене ирӗке тухма хатӗрлеҫҫӗ. Айӑпланакансене психологи, воспитани, социаллӑ пулӑшу параҫҫӗ. «Аврорӑн» ҫӗршыври центрӗн ертӳҫи Сюзанна Кирильчук кунта юсанакан хӗрарӑмсемпе тӗл пулнӑ май вӗсен кӑмӑл-туйӑмӗпе кӑсӑкланчӗ. Айӑпланакансем каланӑ тӑрӑх, вӗсене ирӗкри пурнӑҫа таврӑнас умӗн пур енлӗн пулӑшу кӳреҫҫӗ. Центра хӑтлӑх кӳнисӗр пуҫне тӗрлӗ ал ӗҫӗпе кӑсӑклансах аппаланаҫҫӗ хӗрарӑмсем. Ҫакӑ хӑйсене кайран та кирлӗ пуласса шанаҫҫӗ. Пирӗнпе психологсем ӗҫлеҫҫӗ, пурте пулӑшаҫҫӗ. Вырӑнти храма та ҫитрӗҫ хӑнасем. Фонд ятӗнчен айӑпланакан хӗрарӑмсене пулӑшу кӳнӗшӗн тав туса турӑш парнелерӗҫ. Колонире кун кунлакансем хӑнасем килнӗ тӗле концерт программи хатӗрленӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫулталӑкри пӗтӗмлетӳ евӗр иртрӗ. Хӑйсен кулленхи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки видеопрезентаци те тунӑ. Пӗтӗм Раҫҫейри «Как Вера помогла мне встать на правильный путь» конкурс пӗтӗмлетӗвӗпе паллаштарчӗҫ. Эссе ҫырса Ҫӗрпӳри ҫиччӗмӗш сиплевпе юсав учрежденийӗнче айӑпланакан мала тухнӑ. Чи лайӑх ӗҫсене пӗрле пухса кӗнеке кӑларнӑ. Колонире библиотекӑна та парнелерӗ ҫак кӑларӑма. Шупашкарта вара ҫавра сӗтел иртрӗ. Унта айӑплава пурнӑҫлакан службӑн Чӑваш Енри управленийӗнче «Новая жизнь» проекта хакларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Янгалакова.